Zoo sab Vajtswv tsaug kws Vajtswv coj ib lub hli hlo moo, no lub vij xaus ntawm lub ob hlis lawm, ua Vajtswv tsaug. Ntuj puas noj qab nyob zoo? Ntuj puas nyob zoo? Vajtswv tsaug kws peb noj qab nyob zoo. Ib lub hlis zoo nkaus li kws sai kawg li tuaj plag twb twb yuav taag lawm, ces nuav twb lub ob hlis lawm, kws twb xaus rau nub nuav lawm, ua Vajtswv tsaug. Lub ob hlis peb kawm txug kev hlub, nub nuav yog lub vij xaus kws peb kawm txug kev hlub. Kuv coj peb mus saib Vajtswv txuj lug kws tus coj tub nyeem lawm nwg has nyob ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 4 nqai 19. 1 Yauhas tshooj 4 nqai 19, kuv nyeem ib zaj ntxiv rau peb noog, nwg has le nuav has tas, peb muaj kev hlub rua qhov Vajtswv tub xub hlub peb lawm. Ib zaj ntxiv, 1 Yauhas tshooj 4 nqai 19 nwg has tas peb muaj kev hlub rua qhov Vajtswv tub xub hlub peb lawm. Lwm lub hli peb yuav kawm txug kev ntseeg, ces kuv ntseeg tau has tas lub hli txuj kev ntseeg kws peb yuav kawm yuav paab tau rua peb coob leej ntau tug kom peb yuav muaj txuj kev ntseeg ruaj khov tuaj. Tab sis ua ntej kws peb mus kawm rua lub hli tom ntej ces peb kawm txug kev hlub nub nuav yog hnub xaus ua ntej. Peb thov Vajtswv ib zaj ntxiv coj peb txoj hau kev. Vajtswv nyob ua koj tsaug koj coj nyob nrug ib lub vij dlau lug. Koj foom koob hmoov rau peb cov ntseeg tsis hais cov nam tsev txiv tsev, tub ntxhais los me nyuam yaus, peb tau tuaj tuam tsev tuaj pe hawm koj, peb ua koj tsaug Vajtswv Ntuj. Vajtswv Ntuj, peb ua koj tsaug koj pub peb muaj chaw pe hawm koj. Thov koj ncu txug coob leej ntau tug kws tsis muaj chaw pe hawm koj. Thov koj txhawb puab lub zug, coj puab txoj hau kev, foom koob hmoov rua puab. Txawm puab yuav nyob qab zeb qab caa, puab yuav nyob hauv tej tsev dlog dlig xwb los koj yuav txhawb puab lub zug, foom koob hmoov rua puab, kom puab yuav tau txais koob hmoov ntawm koj hab puab tau txais kev txhawb zug ntawm koj. Thov koj ncu txug cov kws raug kev tsim txom, puab muab ncaws tawm huv zej zog nyob tom tej kev kws puab tsis muaj chaw pe hawm koj los koj txhawb puab lub zug, foom koob hmoov rua puab Vajtswv Ntuj. Yog peb muab saib pum txug tej yam nuav qha rau peb has tas tsim nyog peb ua koj tsaug koj foom koob hmoov rau peb muaj chaw pe hawm koj, es koj foom koob hmoov rau peb txhua tug kws tuaj pe hawm koj nub nuav. Koj yuav qheb peb lub sab lub ntsws, sab ntsuj plig sab nqaj tawv, kom peb yuav khaws tau cim ncu tau koj txuj lug muaj zaub mov yug sab ntsuj plig kom peb lug hlub tug tsis ua koj tsaug. Vajtswv Ntuj, thov koj yuav siv nyoob lub qhov ncauj, qheb nyoob lub sab lub ntsws, hab ca Vaj Ntsuj Plig yog tug kws coj nyoob txuj kev qha koj txuj lug kom moo rawv tug tej sab pum zoo, txhad le muab txoj hau kev fij rua koj, ua koj tsaug. Amees. Yog peb muab saib txug kev hlub lwm tug, tuab neeg feem coob yog cov kws nwg hlub tug kws hlub nwg, hab nwg paab tug kws paab nwg xwb. Yog tug kws tsis hlub nwg hab tsis paab nwg ces nwg tsis hlub puab hab tsis paab puab. Ob yaam kev hlub nuav peb hu tas kev hlub sib pauj. Qhov kev hlub sib pauj ntawd, thaum kws ib leeg pauj ib leeg lossis ib leeg hlub ib leeg ces qhov nqe zug taag lawm, lossis qhov nuj nqes taag lawm. Tab sis yog peb hlub tug kws hlub tsis tau peb, qhov nqe zug hov yuav nyob mus ib txhis. Raws le kuv Vaajtswv txuj lug qha peb ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 4 nqai 19 nuav, kom peb pum le nuav has tas, peb hlub lwm tug rua qhov Vaajtswv tub xub hlub peb ua ntej lawm. Lossis peb hlub tau lwm tug vim peb tau txais kev hlub ntawm Vaajtswv ua ntej lawm. Vaajtswv txuj lug qha kom peb pum meej ntxiv has tug kev hlub nyob ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 4 nqai 7 rua nqai 8. 1 Yauhas tshooj 4 nqai 7 rua nqai 8, nwg nthuav kom peb pum txug lub nrab ntawm kev hlub, nwg has tas, cov phooj ywg kws kuv hlub, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, rua qhov Vaajtswv tug kws ua rua peb txawj sib hlub. Tug kws muaj kev hlub, tug ntawd yog Vaajtswv miv nyuas, hab nwg paub Vaajtswv. Nqai 8, tug kws tsis muaj kev hlub, tug ntawd yeej tsis paub Vaajtswv, rua qhov Vaajtswv yog tug muaj kev hlub. Vaajtswv txuj lug nqai no qha rua peb pum meej meej has tas, thaum peb tau txais txuj kev hlub lug ntawm Vaajtswv lawm, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Thaum peb ib leeg hlub ib leeg lawm, nwg qha rua peb pum tas peb yog Vaajtswv cov miv nyuas, hab qha rua peb pum tas peb yog tug kws paub Vaajtswv. Tab sis yog peb tsis txawj sib hlub, Peb tsis txawj hlub lwm tus, txhais tau tas peb yeej tsis paub Vajtswv. Rau qhov ntawm nqe 7 yeej has tas Vajtswv yog tus kws ua rua peb txawj sib hlub. Txhais tau has tas qhov peb txawj sib hlub ntawd yog lug ntawm Vajtswv, yog tus kws tshoov peb lub sab lub ntsws, yog tus kws qha rau peb pum tas peb tau txais kev hlub lawm, tsis yog txuj kev hlub ho yuav dlwg mus rau lwm tug. Nyob rau phau ntawv 1 Yauhas tshooj 3 nqai 14 lub ntsab lus 2, 1 Yauhas tshooj 3 nqai 14 lub ntsab lus 2 nws has le nuav has tas, tus kws tsis muaj lub sab hlub lwm tug, tus ntawd zoo ib yam li tus tuab neeg kws twb tuag lawm xwb. 1 Yauhas tshooj 3 nqai 14 yeej has meej meej has tas, yog peb tsis muaj txuj kev hlub rau lwm tug lawm, tus ntawd zoo li tus kws twb tuag lawm xwb. Yog peb muab saib video tsis tu txhaj has le nuav, rau qhov tus kws nws tuag lawm nws tsis ua dlaab tsi lawm, nws tsaug zug lawm xwb. Tab sis koj hab kuv peb tseem caj sa nyob. Kuv tab, nam xwb nws tsis ua tus tub hu zaj nkauj has tas, peb yuav hlub ces hlub thaum kws tseem muaj txuj sa, hlub thaum kws tseem caj, hlub thaum kws nws hab yus tseem noj nyob ua ke tau, mus ua ke tau, has tau ua ke. Lossis koj has kuv paub, kuv has koj paub, txhob taug thaum kws txuj sa tu lawm mam hlub thov tsis muaj nuj nqis. Hlub thaum kws tseem muaj txuj sa hov, txhais tau has tas yog puab pum yus txuj kev hlub ces puab paub has tas yus tus kws ntseeg Vajtswv. Vim li cas? Rau qhov ntawm 1 Yauhas tshooj 4 nqai 7 yeej has meej meej has tas, rau qhov Vajtswv yog tus kws ua rau peb txawj sib hlub. Yog peb hlub tau lwm tus, peb yog tus kws paub Vajtswv hab peb yog Vajtswv ib tug me nyuam. Nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 13 nqai 34 rau 35. Yauhas tshooj 13 nqai 34 rau 35 nws has le nuav tas, nws nuav, kuv muaj ib txuj kev cai tshab rua mej. Txuj kev cai tshab ntawd yog le nuav, mej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li kuv hlub mej. Ntawm nqai 35, yog mej ib leeg hlub ib leeg, suav dlawg txhaj paub has tas mej yog kuv cov thwj tim. Yauhas tshooj 13 nqai 34 rau 35, nuav cov lug kws Tswv Yexus has rua peb txhua tug kws ntseeg Vajtswv. Tswv Yexus yeej has meej has tas txuj kev cai tshab kws Tswv Yexus muab rua peb yog kom peb ib leeg hlub ib leeg. Es qhov kws peb ib leeg hlub ib leeg ntawd ua rua suav dlawg txhaj le pum has tas peb yog nws cov me nyuam hab peb yog nws cov thwj tim. Nuav cov lug saam fwm kws Tswv Yexus has rua koj rua kuv rua peb. Cas kuv coj peb mus saib ib paab tuab neeg kws puab hlub lwm tug, tab sis thaum kawg puab hlub tau Tswv Yexus. Paab tuab neeg hov puab hlub lwm tug tab sis thaum kawg puab hlub tau Tswv Yexus. Nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 25 nqai 35 rau nqai 40. Mathais tshooj 25 nqai 35 rau nqai 40. Cov tuab neeg nuav cov kws puab hlub lwm tug tab sis thaum puab paub lawm tas puab hlub lwm tug puab hlub tau Tswv Yexus. Nws has le nuav, nyob ntawm Mathais tshooj 25 nqai 35 lub nrab lus 1 has tas, Yexus has tas, thaum kuv tshaib plaab mej pub mov rua kuv noj. Nqai 35 lub nrab lus 2 has tas, thaum kuv nqhes dlej mej pub dlej rua kuv haus. Ntawm nqai 35 lub nrab lus 3 nws has tas, thaum kuv tuaj ua qhua mej hu kuv lug mus mej tsev. Mathais tshooj 25 nqai 35, nws muaj peb lub nrab lus. Qhov ib nws has tas, 35 lub nrab lus 1 has tas, Tswv Yexus has tas, thaum kuv tshaib plaab mej pub mov rua kuv noj. 35 lub nrab lus 2, thaum kuv nqhes dlej mej pub dlej rua kuv haus. Ib lub nrab lus 3, thaum kuv tuaj ua qhua mej hu kuv lug mus mej tsev. Ntawm nqai 36 lub nrab lus 1 Tswv Yexus has ntxiv tas, thaum kuv tsis muaj tsis rho naav, mej muab rua kuv naav. Nqai 36 lub nrab lus 2 nws has tas, thaum kuv muaj mob mej tuaj tu kuv. Nqai 36 lub nrab lus 3 Tswv Yexus has tas, thaum kuv raug kaw rua huv tsev loj cuj mej tuaj saib kuv. Cov lus nuav Tswv Yexus has rua cov kws hlub lwm tug lawm, lossis cov kws hlub Tswv Yexus. Yog peb muab saib peb puas li nuav, thaum cov tib neeg kws puab hlub lwm tug hov, puab hnov Tswv Yexus has cov lus nuav ua rau puab xaav tsis thoob tas, vaib, vim li cas peb tsis tau hlub Tswv Yexus ua cas Tswv Yexus has li ntawd? Ntawm nqe 37 lub ntsab lus 1, puab nug Tswv Yexus li nuav has tas, Tus Tswv, thaum twg peb pum koj tshaib plab peb muab mov rau koj noj? Nuav cov lus kws puab nug Tswv Yexus. Hab 37 lub ntsab lus 2, thaum twg peb pum koj nqhis dlej peb muab dlej rau koj haus? 38 lub ntsab lus 1, thaum twg koj tuaj ua qhua peb hu koj lug peb tsev? 38 lub ntsab lus 2, thaum twg peb pum koj tsis muaj ris tsho hnav, peb muab rau koj hnav? 39 lub ntsab lus 1, thaum peb pum koj muaj mob lossis koj raug kaw tsev loj cuj, peb tuaj saib koj. Cov lus nuav cov lus kws puab nug rov qab rau Tswv Yexus, rau qhov Tswv Yexus has tas, kuv tshaib plab mej pub mov rau kuv noj, ntawm nqe 35 lub ntsab lus 1. Hab 35 lub ntsab lus 2, kuv nqhis dlej mej muab dlej rau kuv haus. 35 lub ntsab lus 3, thaum kuv tuaj ua qhua mej hu kuv lug mej tsev. 36 lub ntsab lus 1, thaum kuv tsis muaj ris tsho hnav, mej muab ris tsho rau kuv hnav. 36 lub ntsab lus 2, thaum kuv muaj mob mej tuaj tu kuv. 36 lub ntsab lus 3, thaum kuv raug kaw tsev loj cuj mej tuaj saib kuv. Nuav Tswv Yexus has rau cov tib neeg kws nwg hlub Tswv Yexus, lossis nwg hlub lwm tus. Lus kawg kws Tswv Yexus qha rau puab kom puab nkaag sab rau qhov thaum Tswv Yexus has rau puab, rau puab confuse tau lawm, rau puab xaav tsis thoob lawm. Tab sis lus kawg kws Tswv Yexus has rau puab ntawm nqe 40, nyob hauv Mathais tshooj 25 nqe 40, Tswv Yexus has tas, kuv qha tseeb rau mej has tas, thaum kws mej paab pem thwj tim nuav ib tug, txawm tus ntawd muaj hwj chim yau dlua cov los mej tseem paab nwg, qhov kws mej paab tus ntawd twb yog mej paab kuv ntag. Cov lus nuav Tswv Yexus has kawg rau kom cov tuab neeg kws nwg hlub lwm tus hov kom puab nkaag sab. Rau qhov puab confuse tas peb tsis tau hlub Tswv Yexus, cas Tswv Yexus has tas peb hlub Tswv Yexus lawm. Tswv Yexus txhaj le qha rau puab kawg tas, qhov kws kuv tshaib plab muab mov kuv noj ntawd tsis yog mej muab rau kuv, yog mej muab rau cov kws ntseeg kuv, cov kws ua tib num rau kuv, hab qhov kws mej hlub lwm tus ntawd yog mej hlub kuv ntag. Thaum mej muab dlej rau lwm tug haus lawm, yog mej muab rau kuv haus ntag. Hab thaum kuv tuaj ua qhua na, thaum lwm tug tuaj ua qhua mej hu puab lug mus su huv mej tsev, ces mej hu kuv mus su huv mej tsev. Hab thaum kws puab tsis muaj ris tsho hnav, mej muab rau puab hnav ces mej muab rau kuv hnav na. Hab thaum kws puab muaj mob mej mus saib puab, mej mus tu puab ces mej tu kuv na. Hab ntawm nqe 36 lub ntsab lus 3 has tas, thaum kuv raug kaw rau tsev loj cuj, thaum kws cov kws ua tib num rau Tswv Yexus raug kaw tsev loj cuj lawm, mej tuaj mus saib puab ces mej saib kuv ntag. Nuav cov lus kws Tswv Yexus xaus rau cov tuab neeg kws hlub lwm tus hov nws pum kawg tas, qhov kws peb hlub lwm tus ntawd yog peb hlub Tswv Yexus. Es ua rau peb tsuaj siab tas muaj ntau zag peb hlub tau lwm tus kws yog peb hlub tau Tswv Yexus, yam kws peb tsis paub, lossis qhov peb hlub lwm tus peb hlub Tswv Yexus kuas peb tsis paub. Cov lus nuav Tswv Yexus has rau koj rau kuv rau peb, lub sij hawm kws peb mus ntsib Tswv Yexus nws mam li qha rau peb. Pab tuab neeg nuav, uas yog peb saib ntawm tshooj 25 peb yeej pum tau has tas lub sij hawm lub nplaj teb kawg lawm, puab mus txug ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag, Tswv Yexus mam li qha rau puab, ua rau puab xaav tsis tag, ua rau puab xaav tsis thoob. Nuav yog qhov kws Vaajtswv txuj lug qha rau peb kom peb yuav tsum hlub lwm tug. Qhov peb hlub lwm tug ntawd yog peb hlub Tswv Yexus. Hab nyob ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 3 nqai 18, nws qha txug txuj kev hlub ntawm nuav has tas, 1 Yauhas tshooj 3 nqai 18 has tas, cov miv nyuas, peb tsis txhob hlub luag ntawm lub ncauj lu lug xwb, tab sis peb yuav tsum paab puab. Sawv dlawg txhoj pum tas peb muaj lub sab hlub tag tag. 1 Yauhas tshooj 3 nqai 18 qha mej has tas peb txhob yog siv lub qhov ncauj hlub puab xwb, tab peb yuav tsum nqe teg paab puab. Thaum peb nqe teg paab puab lawm txhais tau tas txhaj yog peb hlub puab. Tab sis peb has tas kuv hlub koj, sis peb tsis nqe teg paab puab, qhov no txhais tau tas peb dlaag puab xwb. Nyob rau phau ntawv Tes Num tshooj 20 nqe 35 lub nrab lus 2 nws hais li no has tas, Tes Num tshooj 20 nqe 35 lub nrab lus 2 has tas, peb tsum ncu ntsoov tej lus kws tus Tswv Yexus qha rau peb thaum yus pub rua luag, yus zoo sab dlua thaum yus tau luag le. Tes Num tshooj 20 nqe 35 lub nrab lus 2 Tswv Yexus has tas kom peb ncu ntsoov Tswv Yexus cov lus kws nws has tas thaum peb pub rua lwm tug ntawd ua rua peb zoo sab dlua le kws thaum peb tau lwm tug le rov qaab lug. Qhov no txhaj le qha rau peb pum has tas txuj kev hlub kws peb hlub tug kws nws pauj tsi tau rua yus, yog txuj kev hlub kws ua rua peb muaj txuj kev zoo sab dlua. Tab sis tuab neeg nplaj teb txuj kev xaav paub has tas nws hlub ces yus hlub nws hab, hlub sib pauj. Thaum hlub sib pauj lawm ces nqe zug taag lawm. Tab sis peb hlub tug kws nws hlub tsi tau rua peb, qhov ntawd qhov kws ua rua peb muaj kev zoo sab hab qhov txaj ntsig qhov nuj nqes ntawd yuav nyob muaj ib txhis le. Ib yam kws Tswv Yexus qha rau peb pum le nuav hab. Tswv Yexus qha rua pab tuab neeg kws hlub lwm tug es nws hlub tau Tswv Yexus ntawd. Tswv Yexus qha kom peb pum has tas qhov peb hlub lwm tug peb hlub Tswv Yexus. Mej puas ncu qaab ntawm phau ntawv Tes Num tshooj 9 nqai 1 rua nqai 25? Kuv tsi nyeem ces kuv has rau peb le nuav. Tes Num tshooj 9 nqai 1 rua nqai 25, Tswv Yexus qha kom peb pum le nuav, rua qhov peb pum dlaim dluab kws Tswv Yexus has txug Xaulus lossis xib hwb Povlauj. Xib hwb Povlauj yog tug kws tsim txom cov ntseeg. Thaum xib hwb Povlauj tsim txom cov ntseeg lawm, nws mus txug tom ib ntog kev, hab nws pum cov dluab tshav ntuj ci rua nws, ua rua nws qaug ntawg rua huv aav. Hab nws hnov ib lub suab has rua nws tas, Xaulus, Xaulus, ua caag koj tsim txom kuv? Peb saib qhov no rua peb pum meej has tas xib hwb Povlauj tsi tau tsim txom Tswv Yexus, tab sis nws tsim txom cov ntseeg. Thaum nws tsim txom cov ntseeg lawm txhais tau tas nws tab tom tsim txom Tswv Yexus. Peb pum meej has tas thaum peb hlub cov ntseeg, peb hlub lwm tug, peb hlub Tswv Yexus na. Tab sis thaum peb tsim txom cov ntseeg ces peb tsim txom Tswv Yexus. Lub ob hlis taag nuav lossis lub ob hlis nuav, ces peb saib nyob rua Los Tsuas teb Yaav Qaum teb, muaj ib paab tuab neeg puab tsi yog Moob, puab yog cov pub thawj xwb, puab ntseeg Vaajtswv, hab nom tswv muab puab tej vaaj tej tsev lauj taag. Puab cov tsev yog cov tsev ntoo, puab muab cov txag ntoo dlawg taag, muab cov ncej lauj taag, muab tsev lauj taag, hab muab puab xa pov tom ib ntog kev xwb. Vim qhov puab ntseeg Tswv Yexus, vim qhov puab hlub Tswv Yexus, vim qhov puab tsi kaam tso txuj kev ntseeg pov tseg. Rua qhov puab yeej has, nom tswv yeej has mej tas yog mej tso txuj kev ntseeg Vaajtswv pov tseg ces mej nyob huv zog nuav, hab peb tsi muab mej ntab tawm. Tab sis mej tsi kaam tso txuj kev ntseeg Vaajtswv pov tseg, mej tsum tawm txhob nyob huv lub zog nuav. Puab txaus sab tso txhua yaam, muab vaaj muab tsev lauj, muab txhua yaam khoom thauj moog pov tom kev, puab moog nqug tsev ntaub nyob tom kev xwb. Tsi paub tas lub ob hlis peb hlis moog, lub plaub lub tsib lug moog nag lug, nag lug tuaj puab yuav noj nyob le caag? Puab cov tsev ntaub xwb yuav kaav puab pes tsawg nub pes tsawg hli tsi paub lawm. Tab sis qhov nuav qha rau peb pum tas vim puab hlub Tswv Yexus, puab zoo sab tiv kev txom nyem rau Tswv Yexus. Vim puab paub has tas yaam kws puab ua nuav yog ib nub Tswv Yexus has rau puab has tas, mej yog cov kws zoo sab kwv ntug khaub lig nrug kuv moog. Ib nub puab yuav hnov lo lug kws Tswv Yexus has tas, mej paab nuav paab kws zoo sab kwv ntug khaub lig nrug Tswv Yexus moog lossis nrug kuv moog. Cov lug nuav ntseeg tau has tas ib nub Tswv Yexus has rau puab na. Kuv yeej xav kuas Tswv Yexus has rau koj rau kuv rau peb has tas, koj yog tug kws hlub lwm tug es koj hlub kuv hab na. Lossis kuv yeej xav kuas Tswv Yexus has rau koj rau kuv rau peb has tas, koj hab kuv peb yog tug kws kwv ntau khaub lig nrug Tswv Yexus moog hab. Tab sis peb puas tau nqeg teg ua le kws Vaajtswv txuj lug qha le nuav? Peb puas tau hlub lwm tug? Peb puas tau tiv kev txom nyem rau Tswv Yexus? Hab peb puas tau muaj lub sab ntev ntseeg Tswv Yexus moog txug nub kws peb moog ntsib Tswv Yexus, es Tswv Yexus has cov lug hov rau koj rau kuv rau peb? Kuv ntseeg tau tas lub sij hawm kws Tswv Yexus has hov rau peb, tej peb yuav zoo sab heev le. Peb yuav zoo sab heev rau qhov Ntawm phau ntawv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqai 10 tas, peb mus sawv ntawm Tswv Yexus lub xub ndlag. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqai 10 tas, peb mus sawv ntawm Tswv Yexus lub xub ndlag hab Tswv Yexus taug peb zaaj. Thaum Tswv Yexus taug peb zaaj, Tswv Yexus yuav qha kuv lawv dlej num taag, Tswv Yexus yuav qha koj lawv dlej num, hab Tswv Yexus yuav qha tas koj hab kuv peb leej twg tug kws tub hlub Tswv Yexus lawm, hab leej twg tug kws tiv kev txom nyem nrug Tswv Yexus lawm. Hnub ntawd peb yuav pum Tswv Yexus tim ntsej tim muag, hab hnub hov Tswv Yexus yuav has cov lus hov rau koj rau kuv rau peb. Ntseeg tau tas hnub hov peb yuav zoo sab, hab txhua tus yuav zoo sab thaum kws peb hnov cov lus kws Tswv Yexus qhuas txug peb ntawd. Yog li ntawd Vajtswv txuj lug txhaj le qha rau koj rau kuv rau peb hnub no nyob ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 4 nqai 19 tas, peb hlub lwm tug rau qhov peb tau txais txuj kev hlub lug ntawm Vajtswv. Es txuj kev hlub hov ca ndlwg mus rua lwm tug, txuj kev hlub hov txhob muab npug ca, txuj kev hlub ca lwm tug pum dlhau ntawm yug neej mus rua lwm tug. Nyob rau phau ntawv Paj Lug tshooj 11 nqai 27 yeej has meej meej has tas koj cog dlaab tsi koj tau sau dlaab tsi. Txuj kev peb muab pub rua lwm tug hov yog peb tab tom cog txuj kev hlub lawm, kuv ntseeg tau has tas peb tau txais txuj kev hlub rov qaab lug ib yam nkaus. Txuj kev hlub yog Vaajtswv yuav hlub peb. Vaajtswv yuav hlub peb rov qaab, vim rau qhov peb cog txuj kev hlub rua lwm tug lawm. Es thov Vaajtswv paab koj, paab kuv, paab peb kom txuj kev hlub kws peb muaj nyob peb lub neej hov yuav ndlwg dlhau mus rua lwm tug. Es thaum puab pum koj, pum kuv, pum peb txuj kev hlub lawm ces puab yuav lug ntseeg Vaajtswv. Es thov Vaajtswv paab rua koj, rua kuv, rua peb kom hnub no tod peb yuav txawj hlub lwm tug. Kuv yeej ua Vaajtswv tsaug kws mej coob leej ntau tug muaj txuj kev hlub lawm, tab sis Vaajtswv txuj lug no qha rua peb has yeej tsi nkim dlawb nkim dlo, yeej tsi nkim sij hawm, hab yog hov yuav nyob mus ib txhis le. Ua tug kws tsi muaj kev hlub los yuav tsum pib dlua txuj kev hlub rua lwm tug, rau qhov peb tau txais kev hlub ntawm Tswv Yexus lawm, txhob muab txuj kev hlub hov npug ca. Es thov Vaajtswv paab koj, paab kuv, paab peb, kom peb yuav muaj txuj kev hlub rua lwm tug. Es thov Vaajtswv ib zag ntxiv. Vaajtswv, ua koj tsaug koj txuj lug ntuas peb, koj qha peb has tas peb tau txais txuj kev hlub lug ntawm Vaajtswv lawm, peb yuav tsum muab txuj kev hlub no rua lwm tug. Es muaj ntau zag kws peb hlub lwm tug ces peb hlub koj na. Peb paab lwm tug ces peb paab koj na. Vaajtswv ntuj, koj txuj lug yeej qha kom peb tsuaj sab tas yam kws peb ua ntawd peb ua rua koj. Es qhov no ua rua peb tsuaj sab tas yam kws peb ua ntawd tsi nkim dlawb nkim dlo. Yam kws peb hlub lwm tug yuav nyob mus ib txhis. Es koj txhawb peb lub zug, koj qha peb kom peb pum tas txuj kev hlub yeej muaj nuj nqes heev le. Ib yam ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 13 nqai 13 has tas kev hlub yog yam kws nyob mus ib txhis. Yog li Vaajtswv ntuj, ntseeg has tas txuj kev hlub kws peb tau kawm hnub no yuav cog rua peb lub neej, kom peb yuav muaj txuj kev hlub luj tshaj qhov qub ntxiv. Hos tug kws tsi tau hlub koj los koj yuav qheb nwg lub sab lub ntsws kom nwg yuav txawj hlub koj hab hlub lwm tug ntxiv. Tug Tswv, ua koj tsaug. Peb ua koj tsaug koj txuj lug koj ntuas peb nruab hnub hab hmo ntuj. Peb ua koj tsaug txhua yam no lug ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Hnub no peb muaj noj Tswv Yexus rooj mov, kuv thov caw ob tug tub ncig num, ob tug tub ua dlej num nqa cov dlej lab no moog faib rua cov ntseeg. Yog tsis tau kev cai tsaus dlej, thov txim mej txhob tsaws maj txais cov dlej lab no hab cov ncuav ci no. Kuv coj peb moog saib Vaajtswv txuj lug phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 11 nqai 23. Lub sij hawm kws mej txais cov dlej lab no, tug kws tub txais tau lawm ces nwg qe muag hab nwg thov Vaajtswv. Thov Vaajtswv, ua Vaajtswv tsaug rua txuj kev hlub kws Vaajtswv muab pub rua peb dlhau ntawm qhov kws Tswv Yexus lug tuag txhiv peb sau ntoo khaub lig. Tswv Yexus muab nqaj pauv nqaj, ntshaav pauv ntshaav, txuj sa pauv txuj sa, peb txhaj le dlim ntawm txuj kev txhum. Nyob ntawm phau ntawv Hiplu tshooj 2 nqai 14 15. Es thaum peb txais tau lawm ces peb thov Vaajtswv huv peb lub sab lub ntsws. Nyob ntawm Vaajtswv txuj lug ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 11 nqai 23 has le nuav has tas, tej lug kws kuv tub qha rua mej lawm yog tug Tswv tej lug, mas kws luag ntxeev sab rua tug Tswv Yexus, Nws muaj ib lub khob lug, nws ua Vajtswv tsaug. Nws muab lub khob ntawd, nws muab lub ncuav ntawd nplais hab nws has tas, lub ncuav nuav yog kuv lub cev kws muab rua mej. Mej ua le nuav mej txhaj le ncu ntsoov kuv. Nqe 25. Thaum noj mov taag nws muab ib lub khob lug ua ib yam nkaus le ntawd. Nws has tas, lub khob nuav yog Vaajtswv tej lug cog tseg tshab kws muab kuv cov ntshaav ua lub cim nas rua. Thaum mej haus lub khob nuav, mej txhaj yuav ncu ntsoov kuv, rua qhov txhua zag kws mej noj lub ncuav hab haus lub khob nuav, yog mej qha txug Tswv Yexus txuj kev tuag moog txug nub kws nwg rov qaab lug. Yog peb muab saib Vajtswv txuj lug qha kom peb pum meej, tsi has lub ncuav, tsi has cov dlej lab, lub ncuav yog Tswv Yexus cev nqaj dlaim tawv. Cov dlej lab nuav yog Tswv Yexus cov ntshaav. Tswv Yexus yeej qha meej has tas thaum peb noj lub ncuav hab peb haus cov dlej lab nuav, yog peb yuav qha txug Tswv Yexus txuj kev tuag moog txug nub kws Tswv Yexus lug, hab yog peb ncu txug Tswv Yexus txuj kev tuag. Lu lug tas ncu txug hov txhais tau tas ua rua peb xaav txug txuj kev hlub kws Tswv Yexus muab pub rua peb. Txuj kev hlub kws Tswv Yexus muab pub rua peb ntawd yog Tswv Yexus tuag txhiv peb. Peb txhaj le dlim txuj kev txhum, peb txhaj le dlim dlaab ntxoog txhais tes. Lub sij hawm thov Vaajtswv peb yuav noj yuav haus. Vaajtswv peb leej txiv, peb ua koj tsaug, koj txuj lug qha rua peb has tas thaum peb noj lub ncuav hab peb haus cov dlej lab nuav, yog peb ncu txug Tswv Yexus cev nqaj dlaim tawv hab Tswv Yexus cov ntshaav kws Tswv Yexus tuag rau ntawm khaub lig. Thaum peb noj hab peb haus kom peb yuav ncu ntsoov Tswv Yexus, hab peb yuav qha Tswv Yexus zaaj rua tuab neeg nplaj teb. Thov koj paab peb kom peb noj peb haus kom txhob teeb meem peb lub cev, tab sis kom peb yuav ncu ntsoov Tswv Yexus, hab peb muaj peev xwm qha Tswv Yexus zaaj rua lwm tug, rua puav lug ntseeg koj. Peb ua koj tsaug Vaajtswv Ntuj, lub sij hawm kws peb txav noj txav haus peb ua koj tsaug. Peb noj ua ke peb haus ua ke. Peb thov Vaajtswv ib zaag ntxiv. Txiv Vaajtswv Ntuj, thov koj pub lub peev xwm tswv yim kev txawj ntse ntawm sab ntuj plig sab nqaj tawv rua peb, kom peb yuav muaj peev xwm qha tau Tswv Yexus zaaj rua lwm tug, coj tau puav lug cuag koj, coj tau puav lug koj cov me nyuam. Es thov koj yuav siv peb txhua tug kws tau lug noj hab haus Tswv Yexus cov dlej lab hab cov ncuav ci nuav. Es thaum peb noj hab peb haus lawm, kom txhob ua mob peb lub cev, tab sis kom peb yuav ncu txug Tswv Yexus txuj kev tuag, hab peb yuav qha tau rua lwm tug pum has tas Tswv Yexus hlub peb kawg nkaus le. Peb ua koj tsaug kws koj foom koob moov rua peb. Es thov koj paab peb kom nub nua tod peb yuav ncu ntsoov Tswv Yexus txuj kev hlub, hab koj yuav siv peb lub neej lug moog ua dlej num rua koj, lug moog qha Tswv Yexus zaaj rua lwm tug, es txhaj le coj tau lwm tug lug cuag koj tug Tswv. Peb ua koj tsaug. Es thov koj yuav ca Vaajtswv plig tshoov peb lub sab lub ntsws, hab coj peb txuj hauv kev, peb yuav moog nrhav cov kws tub yuam kev lawm, coj puab rov qaab lug cuag koj. Hos cov kws puab ntseeg koj, puab thim rov qaab lawm los kom puab rov qaab lug moog cuag koj. Hos tug kws ca le tsi khe txug koj, ca le tsi tuaj tshaj los Vaajtswv Ntuj, thov koj coj peb txuj hauv kev kom peb yuav moog nrhav tau puab. Lug tug yaaj kws pluj lawm, peb yuav nrhav tau tug yaaj rov qaab lug rua lub nkuaj. Peb ua koj tsaug Vaajtswv Ntuj. Lub sij hawm peb tau txais noj hab txais haus tag, peb ua koj tsaug. Amees. Ua tsaug rau peb tug cov.